Ustedes verán cosas ahora mismo que solo se ve en mi país. En mi país se ve eso. Miren ese espectáculo. Miren ese espectáculo. Miren ese espectáculo. En mi país solamente se ve eso. Pero están llegando al puente Juan Carlos, están casi lo amén gozando con ellos. Casi están lo amén gozando con ellos. ¿Qué película, señor? No se cuidan. La vida a la juventud no le está costando nada. Nada. No quieren respetar el templo del Señor.